Romjak o jaga tongo Jyoti Malhotra 33 age YouTuber Devendra Singh Delon 25 year student Palaksher Machi Suraj Machi Zafar Hussain te khoroksa ninga ke amo amsik information maya koktoma ni bising ti chung mung maya khubini hage tabu kwbangma jaga koktoma kasai tongo ninga ke Jyoti Malhotra ni bonga khoroksa YouTuber 3.2 lakh bini subscriber 33 years old saksakno YouTuber nomadic Leo girls wonder tai Haryani plus Punjabi kachang wan chungmung te modern girl ni bo sinimung ro hage Pakistani High Commission khoroksa rahim mungai noro mangphlewo nugima khana bring logi omono ochla hage 2023 wo boroknei mala lekha contact lekha ochlang ka jorao Pakistani High Commission India ono ne delwo hage osgang pahalgam hamla ngmani yagulo 24 gonta ni bisingo hori rijak baikha ochla dani hage Jyoti Malhotra chung saimamani koktomani bisingtei duibar Pakistan no bo thangka tayo 2023 wo rahimbono Pakistan no tlangai thangmani kwbangma Pakistani ni high rank borok rong no bo a jagao tongnani chanani te gurungnani sponsor hake rang rugo hai hini bo manjangmani yagulo bo statement nikha tai bo 2023 Pakistan thangmani yagulo a jorani simino bo kwbangma je India ni information tongmani bo amo video ni bisingti phanong tung photo ni bisingti phanong tung bo Pakistan no pathongnani chengkha tai ora himno bo hage Pakistan High Commission India New Delhi wo tongi tongnai tabuk to krikha bo tai 6 te 5 jon tongmani 6 jon ni bising amorno ba andikheno chala kok sawi jatre patre sawi borno borni logio khaikya baksaba bini hamjangma bai phanong tung baksaba rang bai phano lob khlaiye Pakistani agent slamka hayake Pakistani ni Jasus slamka hage na Jyoti Malhotra bot langjaka bot khoroksa YouTuber kwbangma jaga thayo je chini India Army phanong tung je kini information tongmani secret information tongmani a jaga thang video ro khlaiye amorok joto je information tongmani Pakistan no pathungnani chengkha bo kise misakai tomani bage himale bo je koktomani bisingti saimamani orrahim ba thangmani yagulo kwbangma orrahim amte hekeno bini hamjangma o khiklai hayake rangni lub bai phano je Pakistani ni bkhao hayake Pakistani je agent slamnani bage Pakistani ni Jasus slamnani bage bo majbur khlairi ri layo hake kwbangma je Pakistan o tlang hakai kwbangma ayangni je high rank officer tongmani borok loop nangai je India ni borok rongno joto ya je amte Jyoti Malhotra te bini logi te anti 5 jon je spy manjangmani amorok hairongno je bongni logini khlaiye kwbangma je information tongmani secret information tongmani amono collect khlaiyo borok hage amti kheno pahalgam hamla khlaimani je bongni ayang Pakistani ni borok hamero ta amoni badla operation sindoor India ro khlaimani je operation sindoor khlaimani amono je information tongmani kwbangma Pakistan no o borok rongno kisa ka hori tongo nei chung saimangka amoni bagene je Pakistani ni je Delhi wo Pakistani High Commission tongi tongmani jor him song high agent no te kwbangma Jyoti Malhotra song high rong no kwbangma Jasus khlai toni bai mani bongni bisingte kwbangma information collect khlaiye je Pakistani no borok information homani yagulo Pakistani agent rohim hake bahike je hamla khlaiman India no amte hake operation sindoor borok samung khlaike hane chung koktomani bisingte saimangka tayo Jyoti Malhotra song te 5 jon je Pakistani ni Jasus manjangmani yagulo borok je kok samani amte hai nei chao hage amte kheno chung saimane je Pakistani rok borok hamya rok salamani te bongni ajaga borok hamya rok thimase bongni ajaga ni army rok bo je dukho hake kwbangma mangplin bisingti chungnugo hage amte kheno je chini information tongmani bor hore bojaga chini amte guard tong bojaga je chini amte air defense tong amorok je bongno information homani yagolo borok amte ke je hamla khayo India rok no hake Pakistani rok bo operation sindoor chin borok no hamla khlai je tongmani ajorabo a jagao Jyoti Malhotra songrongni bo kisa misale yak tong bongni tomani bage himale borok bo jaga security tight bo jaga security krei amde hake information homani yagulo kwbangma je ayang Pakistani ro hamla khlai horo hakeno haipano chini yangni je air defense tongnero kwbangma bo yang drone phanang tung amorok phaimani borok no nargai noka sakao fatiri ribaikha ta chini India rok kwbangma bongni je borok hamerok tongmani thai amorok ses khlairir ka ta bongni air base rok amorok nosto khlairir baikha bongni radar system rok je bongni air defense rok nosto khlairir baikha chung amokok tomani bisingti nukhate proof bore khachini Indian Army ro haipano bongni drone bai borok Pakistan bo kwbangma jaga no hamla khaigya Punj hairogo Kashmir hairogo je Punjab hairogo kwbangma civilian no borok
butarka tei kwbangma je chini khoroksa khoroknai army rok bo thika haike amorok joto je information homani o je Jyoti Malhotra song hai tei bongni dol 6 jon je jasus tongmani amoro hai information homani yagulo no borok bojaga o je air defense gre bojaga je army je bongni drone hai o jaga hamla khlaiman amoro information homani yagulo no borok hamla horo haike amono norok Pakistan no nukuna je operation sindoor choli tongmani jaga o borok bongni dormoni borok je bongni dormoni onyoni borok amonaya jo India o borok bo tharmani onyo dormo khlai Hindu Muslim khlai amo India bo je dormoni tuye je walalai tonglainani o jaga o choba nangri tonnani danga phunang tonnani bagi se borok amte haike khlaio haibano norok nukuna Kashmir go Punch rogo borok bongni je thurukcha haike Muslim rok no aro durun bai hamla khlai butharmani haike amte kheno kwbangma India ni borok no brain wash khlai borok jasus slamo je o jagani information tongmani amorok borok Pakistan no horei kwbangma borok India no nosto khlainani chesta amo borok hamiani bisingti panungthung je bongni army ni bisingti panungthung haike norok omoni bisingti tomo sanamuchung je amdike jasus rok no tomo khlainani nang je amti hai tebo kwbangma borok rok no rutungna de nang jiyang je Tripura rogo kwbangma jasus da tongoi tong Bangladesh rongni amonoti norok komeni bisingtike sahanake saharmana haike onro video no sajagi tongake like khlaidi tei share khlaidi channel no subscribe khlaidi bell icon click khlaidi je puro ketala ang video dawo nong noro notification soginyani bagi haike kaham tongbai di jotono khulumbai kya hambai।